गाडी तर खूप छानच झाल्या, त्यात काहीच विषय नाही. फक्त आपलं रिलेशन आहे आणि कारचं इथून पुढे जे असणारं डिटेलिंग ते 100% तुम्हीच करणार आहात, त्यामध्ये काहीच विषय नाही. तो फाइम भाई किधर से आएगा ये गाड़ी? कितने किलोमीटर? कोल्हापुर और आइले किधर से? कोल्हापुर कोल्हापुर कोल्हापुर. वाइट और ब्राइटर लग रही है गाड़ी. जितने भी मेरे दोस्त कोल्हापुर से हैं उन सबको मैं सजेस्ट करूंगा कि फॉर द कार डिटेलिंग क्रैंकर इज द बेस्ट, वन ऑफ द बेस्ट टू डू. Welcome back, and today we've got the Mahindra XV700 which has come all the way from Kolhapur to get graphene coated, and this is very important because अगर आपके ऐसे गाड़ी है and उसको अगर आपको कोट करवाना है, so you should do something, whether it's ceramic coating, graphene coating और PPF, ताकि उसका पेंट प्रोटेक्टेड रहे. It's always important कि नई गाड़ी पे कराए. कुछ लोग कराते हैं कि 1 साल या 6 महीने बाद वो चीज़ कराते हैं, but it's very important that you get it done as soon as the car is new, ताकि कोई डैमेज होने से पहले ही आप उस गाड़ी को प्रोटेक्ट करिए. So very important कि कुछ भी आपको कराना है, या तो कोटिंग या तो पीपीएफ, नई गाड़ी पे ही कराए. अगर टाइम ज़्यादा बीत जाता है, देयर इज डैमेज ऑन द पेंट, it kind of defeats the purpose to protect it in the first place. Now, graphene coating is basically a coating which is carbon based and it works like a ceramic coating. Just to give you an example, in order to create another clear coat on top of the paint, which is a protective layer that protects it from a lot of stuff, from acid rain. It will not protect from stone chips because it doesn't have that kind of resistance, but finer scratches will definitely be protected with the coating, and the color remains protected because it's creating a shield over the paint, which is a light shield. You can't really compare it to PPF, which is the best form of paint protection if you're getting that done. Now, the first thing that we're going to be doing is a good decontamination wash, kind of clean the car completely and then check the paint. Based on that, we do paint correction, whether it needs 2 steps or 3 steps. We do 2 steps, which is the first step is to basically pretty much cut out the paint in terms of all the scratches which are on the paint. We cut that out in the first step. The second step is to polish it and bring out the shine in it, and thereafter we coat it. So anyways, I'm not going to bore you too much with the details. Let's get started with the first stage, which is the decontamination wash. So the next stage that we do is the paint correction stage on the car. The first step is to do the cutting, which basically removes all the scratches on the paint and brings up the gloss a little. And the second stage is to polish and then bring up the shine in the paint and make sure that the paint has an amazing amount of gloss in it. Even though it's white, you can still get something as close to a mirror finish on a white as well, which is the endeavor before we put on the coat, so that the end effect of the paint looks really nice. So that is what we do in the paint correction stage, and every panel needs to be given time. Now, we don't do this with a rotary polisher that most of the dealerships use because they have no idea what they're doing. We use a dual action polisher which protects the clear coat on top of the paint, which is the last layer which is on the paint. So now if you work on that and you end up cutting that hard right now, later on when you polish the car, you will find burn marks along all the edges of the car. So that is something you always need to ensure, that you don't cut too fine into the clear coat of the paint, because baad mein you can have paint burns across all the parts and those parts will have to be painted. So always ensure that you're working very lightly on the clear coat so that there is enough life in the clear coat for later on as well, for 5-6 years to come. Otherwise that will ruin the finish of your paint in time to come. So let's move into the paint correction stage. So now after the paint correction stage, the paint has been completely clarified on the car. All the scratches have been removed and the paint looks really nice and glossy. Now it is ready to get coated. But one more thing before we do is apply IP solution on the entire car to remove all the oils which happen during the paint correction stage, because all those solutions have an oily base and that needs to be removed in order to ensure that your coating gets bonded with the paint properly. So always, whenever you're getting your car coated, make sure that after the paint correction stage, there is an IP wipe down, which is isopropyl alcohol,
to remove all the oils from the paint, and then you put on the coating so that it bonds really well with the paint and makes a really hard bond, so that there is some use of doing the coating and you have an extra layer on top of your clear coat. So if you think ceramic coating is a waste, think again. It's another clear coat to protect the paint. So yeah, let's finally finish off the coating stage of the car and get it ready for delivery. तो फाइम भाई किधर से आएगा ये गाड़ी? कितने किलोमीटर कोल्हापुर? कितने किलोमीटर से गाड़ी आएला है? 400 किलोमीटर से आई है, 400 और किलोमीटर। आइली है किधर से? कोल्हापुर कोल्हापुर कोल्हापुर। तो गाइस फाइनली हो गई हमारी XV तैयार। आपने स्टार्ट टू एंड देख लिया है, क्या क्या किया है, एवरी स्टेप ऑफ द वे। तो अगर आपको अपनी गाड़ी करानी है नाउ, आपको सारे स्टेप्स पता है कि क्या क्या होता है गाड़ी पे। बट अभी एक्सपीरियंस होता है किरण जी का, पता है कैसे लगा क्रैंककिट के बारे में और गाड़ी कैसे लग रही है अब इन कंपैरिजन टू जब आपने ली थी। जब मैंने गाड़ी ली थी वैसे भी शोरूम से निकाली थी, तो इट इज़ अ ब्रांड न्यू कार। देन मैंने सम यूट्यूब पे अंकित भाई की वीडियोस देखे और उनका जो फिनिशिंग है बेस्ट है। अब वो आपको सामने दिख रहा ही होगा। सो ही डिड इट। और गाड़ी वाइट लग रही है क्या अब? वाइट और लग रही है, वाइट और ब्राइटर लग रही है गाड़ी। तो शाइन बेस्ट कैसा है? रिजल्ट्स। शाइन कैसी है? शाइन तो बढ़िया है, लोगों पर को ऐसी शाइन कराना रहनी चाहिए और वो रहेगी। लोगों को कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए? यस, लोगों को जरूर कराना चाहिए। आई प्रेफर फ्रॉम अंकित भाई। तो कोई सोलापुर के लिए मैसेज है जिन लोगों की गाड़ियां कोल्हापुर में कोल्हापुर में है, Repeat. किसी के लिए मैसेज जिनके पास कोल्हापुर से गाड़ी लानी है अगर पुणे, तो कोई मैसेज है उनके लिए? यस, एब्सोल्युटली। फ्रॉम नाउ जितने भी मेरे दोस्त कोल्हापुर से हैं उन सबको मैं सजेस्ट करूंगा कि फॉर द कार डिटेलिंग क्रैंककिट इज द बेस्ट, वन ऑफ द बेस्ट स्टूडियो। सो अब से कोल्हापुर के जितने भी हमारे क्लब है उनमें से सारे लोक आपके पास जरूर आएंगे. थँक्यू सो मच. खूप छान लगी गाडी. गाडी तर खूप छानच झाल्या, त्यात हा. काहीच विषय नाही. फक्त आपलं रिलेशन आहे आणि हे कारचं इथून पुढे जे असणारं डिटेलिंग ते 100% तुम्हीच करणार आहात, त्यामध्ये काहीच विषय नाही. थँक्यू सो मच. ओके.